Podemos ver que Diego Zópolo ronca como un serrucho. Mírenlo, está llamando a la hembra. Es su llamado reproductor. Tiene el amuleto celular. Le adjudica poderes de llamada. El motosierra. Mírenlo. Hace su sonido característico con su nariz. La usa como cavidad. Oigan esa resonancia. Es magnífica. Este ejemplar de Diego roncador es fantástico. Es un macho alfa. Ronca como un dios.